Hola Chispy Lovers, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy vamos a hacer otro experimento. Lo que necesitamos es 2 vasos, agua, aceite, colorantes. Lo primero que vamos a hacer es ponerle tantito aceite al vaso. Ahora le ponemos 2 gotas de los colorantes. En este caso yo escogí verde y rojo porque son los colores más fuertes, pero tú puedes escoger el que tú quieras que sea un color fuerte porque si no, no va a funcionar. Como ven, las gotitas no se mezclan con el aceite. Para que vean que no se mezclan, miren, no se quiere mezclar. Aunque le revolvamos, no se va a mezclar. Bueno, lo siguiente es que vamos a poner las gotitas en un vaso lleno de agua. Despacio, que caemos. Y esperamos a que caigan. Ya está empezando la lluvia de gotitas. Cae muy bonito. Esto pasa porque el colorante sí es de agua. Miren, por aquí ya viene el verde. Espero que les haya gustado mucho este video y si es así, regálenme un ultra mega like y suscríbanse y activen la campanita de notificaciones para que no se pierdan ningún video como este. Bye.